Porque antes autoridade ne'e hahú, autoridade antes ha'u-nia tempu haree katak nesesidade atu administrativamente instituisaun hotu-hotu presta servisu iha RAEOA ne'e konsentra. Nune'e espasu barak ba, tantu ba merkadu, ba investimentu, ba buat barak tenke halo. Maibé importante tanba saida mak ita gasta ona iha kontratu ona, mas ita buat ki'ikoan ita labele rezolve malu. Ita hatene projetu ne'e ho SAMHI, ho autoridade anteriór, kazu iha tribunál. Prosesu to'o, ita bele dehan katak 50% remata, iha señór Rogério nia tempu. I kuandu daudaun ha'u kuandu tama, agora ida-ne'e prioridade duni, i ita kontinua ko'alia, i ko'alia ho empreiteiru, SAMHI. Entaun, hotu-hotu deside boa vontade katak ita foti fali, hasai fali kazu ne'e hamutuk, ami rua, SAMHI, ita hamutuk hasai fali kazu ne'e iha Ministériu Públiku nia oin. I uluk ita autoridade submete ne'e liuhusi Ministériu Públiku, i foin daudaun mós liu nafatin Ministériu Públiku. I prosesu la'o ona, DRI, ADN ho kompañia, ita hahú fali BAQ form. Atu haree saida mak nesesita, saida mak presiza hadi'a, saida mak aumenta. Maibé, nia labele boot liu, osan ne'e labele boot liu fali ida uluk inisiál, ne'e, ita gasta. Ida-ne'e maka akontese, i parte SAMHI, ita agradese ba sira, katak sira mós koopera ho ita. Ida-ne'e mak ita hakarak. Tanba ita hakarak tinan oin, sira seluk bele kakuluk ida-ne'e. Ita mós hatene katak tuir lei mós hatene katak RAEOA ne'e iha entidade tutelár no superintendénsia RAEOA ne'e husi Primeiru-Ministru rasik. Ita labele haree Primeiru-Ministru nu'udar entidade tutelár, superintendente mai vizita RAEOA de'it. Nia mai hanesan halo servisu mós ba RAEOA. Entaun, infraestruturamente, ita tenke ser aloka fatin, ami autoridade tenke informa, no husu autorizasaun ba Na'i Primeiru-Ministru, hanesan xefe do governu, entidade tutelár, atu haree, hanesan xefe do governu, atu permite katak buat ne'e la'o tuir nia prosedimentu ne'e. Ida-ne'e maka hanesan knaar, obrigasaun institusionál prezidente autoridade nian ba entidade tutelár. Sin, husu para atu lalais, tinan rua, tinan tolu. Abandona tanba autoridade sesante antes ha'u kansela. Suspende, ne'e? Ita bolu suspende, kansela dala ruma dari depois suspende. Tanba iha lakunas balu tékniku, ne'ebé ke hotu-hotu klarifikadu di'ak ona, haree di'ak, i ho prezensa mós ADN, nia apoiu, hotu-hotu la'o di'ak, ne'e mak ita klarifika mós entre Ponte Nofefe nia rohan to'o Oenunu.